El presidente de Argentina tuvo que detener su viaje en helicóptero a la residencia de Chapatmalal, en el Mar de Plata, donde iba a supervisar la búsqueda del submarino ARA San Juan. Mauricio Macri había llegado en horas de la tarde a la ciudad de Mar de Plata junto a su esposa, Juliana Aguada, para transportarse en helicóptero, pero fue forzado a un aterrizaje de emergencia a mitad de camino por los fuertes vientos y la posibilidad de una falla mecánica. Macri fue reconocido por los vecinos del lugar donde descendió la aeronave y terminó su recorrido en el auto de un desconocido.